Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-agi-ni ara d-yawin i tikkelt tamezwarut ɣef tmetti neɣ la société, anda ad d-nawi ɣef leɛwayed n zik, ad d-nawi ɣef wayen yellan d amaynut, ayen iruḥen, d acu i d lɛali, d acu yellan diri-t. Wa tagnit akini, neɣ tadwilt, tagnit akini, mačči weḥd-i ara tt-id-awiɣ, ad tt-id-awiɣ d yiwen inebgi lḥerma, ara d-twalim akka tura dakini, d Mass Remḍan Ayt Ɛebdeslam, i d-neɛreḍ ar dakini, bac ad d-ntawi imahat ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ma iɛǧeb-awen tedwilt akka am takini, ad d-ntawi ar zdat tidwilin am tikini, ad d-ntawi ɣef la société. Ass-akini c'est un enregistrement, meɛna ar zdat ad tuɣal en direct ara d-ntawi tadwilt akini. Mass Remḍan Ayt Ɛebdeslam, lɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Donc, Mass Ayt Ɛebdeslam, nniɣ-as, ma tebɣiḍ ad d-nawi ass-akini, puisque c'est la première émission ara d-nexdem akkagi. Globalement, amek i tettwaliḍ timetti-nneɣ, la société-nneɣ, amek i tt-tettwaliḍ? Est-ce que elle est normale? Est-ce que il y a plus de positif que le négatif, neɣ plus de négatif que le positif? Asawaḍ ɣur-k. Tura, ad d-nini est-ce que la société est normale ou anormale, le mouvement, la société est au mouvement. Mouvement, c'est un mouvement historique. C'est le mouvement de toute l'humanité. Les sociétés bougent. La société qui ne bouge pas, elle est morte. Donc, dans ce mouvement, le mouvement yagini, yella ccɣel tifirɛaqest. Tifirɛaqest, ad telḥu ar zdat, ad telḥu ar deffir, ad telḥu à gauche, ad telḥu à droite, mais elle avance, elle est en mouvement. Le crabe est en mouvement. Tiswiɛin ad teqqim, ad teqqim, ad teɛyu, ad testeɛfu. Mais ur tezmir ara ad teqqim, ad tḥerrek. Deg uḥerrek-nni i d-iteffeɣ wayen yelhan, u teffeɣ-d en même temps wayen n diri. Ayen yelhan ttgardin-t, ayen n diri yettbeddil, ttaǧǧan-t. D acu, tiswiɛin, la société tḥebbes, tḥebbes, ur tettḥerrik ara, ur tettavansi ara, momentanément. Asgi ad yaweḍ les conditions bac akken ad tbuji, ad tbuji, ad tḥerrek. D wagini i bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef la société. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli que la société est négative neɣ positive. Tout est positif étant donné qu'il y a un mouvement. Oui. Et dans ce mouvement-là que les choses se concrétisent. Mi ara twaliḍ, Mass Ayt Ɛebdeslam, imi ara twaliḍ la société tura, le jugement-inek par rapport à la société, c'est-à-dire, d acu i k-iɛeǧben deg-s mliḥ, d acu ur k-iɛǧiben ara mliḥ deg-s? Parce que ilaq tura ma nehder-d, ilaq ad neṭṭef, ad nettuci cwiya iɣeblan, la société akkit, ilaq akken s-neqqar, il faut les toucher du doigt, ilaq ad ten-id-nini. D acu i tettwaliḍ? Nekkini, ça dépend s wacu twaliḍ la société. Ad twaliḍ s tiṭ taqdimt neɣ s tiṭ tajdidt. Nekkini, l'idéal-inu ttwaliɣ-tt s tiṭ taqdimt, surtout sur le plan spirituel. Oui. Donc, Tura ma nniɣ-ak-d belli, parce que il y a un conflit de génération, nekkni nettwali leḥwayeǧ s tiṭ taqdimt, wiyaḍ ad k-qqaren, c'est-à-dire, ilaq, il faut avancer. Oui, il faut avancer, mais pas n'importe comment. Tagi yiwet. Donc, ttwaliɣ nekkini la société-nneɣ algérienne, étant donné que nous vivons en Kabylie, donc la société kabyle, parce que c'est les influences de l'extérieur sur l'ensemble de la société. Donc, nniɣ-ak, nekkini ttwaliɣ belli qu'il y a un mouvement trop accéléré. Tsemma aql-aɣ ad neɛreḍ ad nsew lexrif s iḍudan. Netta tabexsist, ilaq alamma tewwa. Rebbi subḥanu yefka-yas-d les étapes, le fruit, yefka-yas-d les étapes. Ruḥ ass-agi tura, ruḥ ad teččeḍ ddellaɛ. Yak ddellaɛ, mois de juin neɣ juillet, ad tafeḍ ttḥediqaren akk, ruḥ ad teččeḍ. Ayɣer? Parce que akka, tagini d Rebbi subḥanu i d-ixelqen akkagini ddunit. Kul ḥaǧa di lweqt-is. Kul ḥaǧa di lweqt-is, barakallahu fik. Donc, kul ḥaǧa di lweqt-is. Da tabexsist, ad tili d aqerquc, ad teww s leɛqel, s leɛqel. Ma tḥewṣeḍ-tt-id, tekkseḍ-tt-id, akken ur tewwi ara, nekkni neqqar-as tt-id-tekkseḍ d akurbis. Ma tt-id-tekkseḍ akken d akurbis, ur tesɛi ara lbenna. Ma teǧǧeḍ-tt ad teww, ad taweḍ tabexsist, ad teččeḍ tabexsist. Ma teǧǧiḍ-tt, à un certain moment, ad tuɣal d iniɣem. Donc, les étapes-agi-nni, même la société. La société, nekk ttwaliɣ la société-nneɣ tura. L'internet, l'interflou, l'international. Kullec, kullec. Mais on est mal parti. Akka, tura actuellement, aql-aɣ, nekkini akken ttwaliɣ, c'est la stagnation. Je parle toujours sur le plan spirituel. Parce que le côté spirituel est très, très, très important. Oui. Donc, ccɣel stagné, aqdim. Neǧǧa-t, d win t-yeǧǧan, parce que ur yezmir ara, ur yesɛi ara les moyens amek ara t-iwali, llan s winat, ḥeqren, llan wid iḥeqren aqdim. Oui. D wagi i d le problème. Normalement, lɣaci ad d-ttuɣalen cwiya ɣer uqdim, ad tteryin cwiya, cwiya. Les jeunes, arraw-nneɣ déjà, arraw-nneɣ ilaq ad smeḥsisen, mačči ǧǧaɣ deg wayen iɛeddan. Ma ulac, nniɣ-as i mmi, yenna-d teqqareḍ kan, teqqareḍ kan a baba, iqdimen, iqdimen. Muqel ar zdat, nniɣ-as ma tnehreḍ ṭumubil, labud ad tmuqleḍ deg rétroviseur, neɣ xaṭi? Oui. Ur tettmuquleḍ ara tout le temps rétroviseur, maca ad tkecmeḍ deg wabɛaḍ ar zdat. Ur tettmuquleḍ ara kan ar zdat, ad tmuqleḍ qbel ansi d-tɛeddaḍ, ad twaliḍ rétroviseur inek, ma yezmer lḥal ad k-id-iwet wabɛaḍ. Ad k-id-iwet wabɛaḍ. Donc, de temps en temps, bnadem ad yettmuqul s rétroviseur, bac akken ad iwali ar zdat. Absolument. Voilà, donc, tura nekkni akkagini, ur newwiḍ akka, ur newwiḍ akka. D acu, daɣen, ad nwali d acu i ilaqen, d acu i ilaqen, ur nettɣimi ara kan akka, kan akkagini. D'abord, l'ancienne génération, quel que soit, on doit pas nous désespérer. Ilaq, labud la persévérance. Bnadem ad ihedder, ad ihedder, ur iḥebbes ara. Ad icudd aqdim ar ujdid. Oui. Mi tura ass-agi-nni ur nesɛi ara akk deg wacu ara neṭṭef. Ayɣer? Balak c'est la mondialisation. Oui. Balak c'est la mondialisation. Donc, tusemma nɛeddi bessif. Nɛeddi bessif l'étape-agi. Donc, nekkini, icebba Rebbi, yuɣal c'est un monde matériel. C'est un monde matériel. Nettwali amek i d-nɛedda, amek i d-nɛedda, ur ɣ-iffiɣ ara leɛqel. Ur ɣ-iffiɣ ara leɛqel, akka, nxeddem, nxeddem, nettɛici, ma yella wamek ad tavansiḍ, Allah ibarek, ma ulac, ur tessewwayeḍ ara lexrif s iḍudan. C'est-à-dire, ur nettḥir ara ad nekseb n'importe comment. Ulac. Nekkni, ɛic, ma trebḥeḍ-d kra, merḥba, lɛeslama, s liser. Mais leɛṣer-nni xdem, llan kam kra keččmen les trafics, keččmen akk. Nekkni ur tt-nesɛi ara takin la génération-nneɣ, tura par rapport, imi d-nhedder ɣef tmetti, par rapport la génération-nneɣ nekkni, donc, ur nettqellib ara ad nessexdam lḥila, ilaq ad nerbeḥ kra zeddiget, mi ara d-nawi kan ḥaǧa zeddiget. Tura, keččini, di ṛṛay-ik, ibeddel wakini, neɣ xaṭi? Ibeddel, tura, Ṛebbi subḥanu ma ur ad iɛadeb yiwen. Ma ur ad iɛadeb yiwen, yeshel. Ma yella lɣaci akkagini ad ḥemmqen, ad ḥemmqen, ad lehfen akkagini, aql-aɣ nuɣal ccɣel isufa. Asafu ad ireqq ad yettaẓ ar zdat. D wagini le problème, umbeɛd ça engendre beaucoup de choses. Les problèmes sociaux-agi, les maladies psychiques, les dépressions, les suicides. Absolument. Ayɣer? Parce que l'ambition démesurée crée le désespoir. Oui. Axaṭer, Ma nuɣal-d, yeɛni, ma nkemmel akka ɣef tmetti, la société, gar wayen ibeddlen tura, d acu i twalaḍ keččini d aqdim zik, iruḥ tura? Le plus fondamental, akkit deg wacu i d-iḍran i tbeddel la société, d acu i iruḥen di la société-nneɣ? C'est dommage, c'est-à-dire, lḥaǧa lɛali iruḥen. Mačči d iruḥen, tout simplement, iruḥ l'âme de la société. L'âme de la société. Ṛṛuḥ n la société. Ṛṛuḥ n la société. Yettsemma, axaṭer ddunit mačči kan d lmadda. Les principes, akka, ɣas imezwura-nneɣ ɛacen. Ass-nni d mizirya, ulac les biens matériels. Mais on se pose la question, est-ce que c'est une misère? Le manque de biens matériels, est-ce que c'est une misère? Je pense, c'est un manque, c'est pas une misère. Parce que la misère ne peut que, la misère, la vraie misère, c'est la misère morale. Absolument. Donc, lɣaci, il se débarrasse de plus en plus des principes. Ils se débarrassent de plus en plus des principes parce qu'ils sont acculés par les besoins matériels, par cette avidité de s'accaparer des biens matériels. On trouve les gens, ccɣel isufa, ɛerqen ad ttaẓen ar zdat. Oui. Wanag zik d awal. Ad teqḍuḍ di ssuq d awal. S wawal. Tuɣal, bnadem ma yenna-d awal, ur yettuɣal ara ar deffir. Lɣaci, donc, il y a un certain climat de confiance. Tirrugza, d wagi mi qqaren tirrugza n zik. Tirrugza. Oui. Ruḥ ad xedmeɣ la vidange ṭumubil. Iḍelli. Ɛeddaɣ-d ar yiwen umkan, ḥebseɣ. Ma txedmeḍ la vidange, nadi. Yenna-d acu ad textireḍ. Acu ad textireḍ? zzit Nafṭal, neɣ Total. Nniɣ-as normalement Total i yelhan. Mais ad ẓreɣ ma sɛiɣ idrimen bac akken yuɣal yewwi Total, yewwi-t-id, mačči di tbidut-nni kacti. Yewwi-t-id di teqraɛtin. Iruḥ ar deffir-nni, tura ur t-ttakkuziɣ ara, ur ẓriɣ ara. Iruḥ ar deffir-nni, yewwi-d snat teqraɛtin, yexdem la vidange, nniɣ-as wacu zzit-nni. Yenna-d Total. Nniɣ-as Total, twalaḍ di tbidut kacti. Yenna-d kif kif. Nniɣ-as semmeḥ-iyi, nniɣ-as nekkini ur tris ara nniya-w. J'ai été franc avec lui. Ah oui. Nniɣ-as ur tris ara nniya-w, nekkini, yenna-d ma yella kacti, ad txellṣeḍ plus. Nniɣ-as je préfère ad xellṣeɣ akken. Yewwi tabidut, yewwi tabidut, yefteḥ-itt-id, yessken-iyi-d le timbre-nni, ttwaliɣ acimi yettḥediqir akken ila awi-t-id, awi-d akkagi, donc fehmeɣ belli quelque chose. Même akken à contre-cœur yessken-iyi-d mebɛid, yenna-d ha-tt-an kacti. Ur ẓriɣ, mbeɛd après xemmeɣ, nniɣ-as belli lkaɣeḍ-nni sers-it-id kan s ufella. Ayɣer c'est ça? D acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, nuɣal ur nettamen ara. Nuɣal ur nettamen ara. Kulci, kulci yella ccek fell-as. Ur yettamen wa, parce que aṭas n leḥwayeǧ i iɛeddan f lɣaci. Hatan d acu i yeqwa lexdeɛ. Yeqwa lexdeɛ, xaṭer lɛebd ur yettxemmim ara s la conscience-ines. Ama yeẓra-k-id, ɣas ur k-id-yeẓra ara winna, yeẓra-k-id Ṛebbi. Lɣaci ur d-cliɛen ara, ɛemmi ttwanessen ɣef lmadda, tettun Ṛebbi, tettun kullec. Hatan le problème. C'est-à-dire manque de confiance. Même dans des familles, uɣalen lɣaci ur yettamen. Ur ttemyamanen ara. Uɣalen d atmaten, d atmaten, d atmaten, ad tafeḍ la guerre gar-asen. Pourquoi? Yewwi-yi sya cwiya, yewwi-yi atan, acimi idrimen-is di la banque, nekkini ad ttṣerrifeɣ akka, tout ça, d'où ça vient? C'est ça. Donc, ça vient de, les gens sont stressés. Donc, automatiquement. Zik-nni ttkukrun yimdanen ad ten-tefḍeḥ teswiɛt. Ma yettwafḍeḥ, par exemple, ikellex abɛaḍ, yuqem-as, ixdem-as taḥramit, ikellex-it, mbeɛd ad slen fell-as, adieu le commerce-ines. Ɣas yeɣleq. Zik akkagi. Mi tura, ma ikellex yiwen wayeḍ, ad s-yini yexdem l'affaire. Yexdem l'affaire. Atan awal-agi l'affaire, kerheɣ ad s-sleɣ. Voilà. Et donc, ata tettwaliḍ amek, anda i d-neggra. C'est malheureux. C'est malheureux, meḥsub akkagi. Mais est-ce que yezmer ad d-uɣal ar zdat, akkagi ad d-uɣalen imdanen ar les règles akini de confiance, les règles, winat de droiture, parce que tura llan kra ur ttagaden, zik qqaren ttkukrun imdanen, ttagaden i la société, lɛib, imdanen ad heddren fell-as, ad suqamen d lɛib fell-as. Tura yiwen ad yexdem kac ḥaǧa diri-tt, ay yernu ad d-yessken iman-is aql-i da. Donc ur steɛyiben ara. Mais est-ce que ar zdat ad d-uɣal tinna n zik anda les valeurs lɛali d tidak i d ṣṣeḥ, neɣ d acu i tettwaliḍ keččini? Est-ce que d acu diɣen i ilaqen bac ad d-tuɣal la société ar leḥwayeǧ-agi-nni, ɣer ubrid lɛali? Tura, ar zdat d Ṛebbi kan i yeẓran. Ur nezmir ara ad d-nini, nekkni nettwali kan akkagi ɛla ḥsab-nneɣ, akkagi nettwali leḥwayeǧ, parce que la logique n Ṛebbi subḥanu temxalaf la logique-nneɣ. Tiswiɛin, ad s-tiniḍ lḥaǧa-agi-nni ɣur-k diri-tt, nettat ɣer Ṛebbi, d abrid a lḥaǧa nniḍen yelhan, d abrid. وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. Absolument. Tura, la société, bien sûr, bien sûr, umneɣ belli progressivement lɣaci ad bdun ad ttuɣalen cwiṭ cwiṭ. D acu diɣen, ilaq ara nettu belli nettɛici dans un contexte mondial. Oui. Tura ur d-nettuɣal ara, la politique. Ayɣer? Parce que le système mondial est régi par des règles économiques capitalistes. Le capital, il n'a pas d'âme. Donc, ça veut dire que nebɣa neɣ ur nebɣi ara, obligé ad netbeɛ, parce que mačči weḥd-neɣ i nettɛici. Terna diɣen, le grand problème i nettɛici, c'est que nugi ad nili d nekkni. Awal s awal, ad-nini di Fransa, di l'Europe, nekkini nekk ad k-d-iniɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, heddreɣ d yiwen, nettqeṣṣir, nniɣ-as nekkini je vois belli que les Européens, ils sont malheureux. Ils sont malheureux, plus malheureux que nous. Ah, yenna-d dɣa keččini, d l'Europe, yenna-d, nniɣ-as nekkini ẓriɣ-d, ɛaceɣ, c'est-à-dire, ruḥeɣ ɣer l'Europe, ttḥiriɣ ad d-uɣaleɣ ɣer tmurt. Oui. Ẓriɣ belli ad afeɣ ixuṣ kullec, mais ttwaliɣ amek i ttɛicin widak, d ṣṣeḥ, ils ont tout, sɛan kullec, mais à quel prix? Nniɣ-as nekkini je préfère ad xedmeɣ, ma ilaq ad xedmeɣ nnefṣ, iwacu ur neḥwaǧ ara alamma newweḍ s aggur? Ayɣer ara awḍeɣ kan s aggur, ad ɛiceɣ d'abord di lqaɛa? Acimi ara, donc, bac akken ad tawḍeḍ s aggur, acḥal asaɛet? Uɣalen lɣaci ccɣel n winat, ttazzalen ccɣel d tweḍfi. Azzel, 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 wala yan deg umiṭru yeɣli, nekkini la réaction-inu, comme ça, laisse-le, il y a les pompiers qui vont venir. Ayɣer? Nekkini fehmeɣ, zeggren fell-as. Ayɣer? Widak-nni iruḥen parce que ttagaden ad raṭin amiṭru, ad leḥqen lxedma en retard, ad ten-id-sdixren. Ma sdaxren-ten-id, il y a toute une série de conséquences. Par exemple, win ixedmen achat à crédit, ha? Mbeɛd ur ixeddem ara. D acu ay yeḍrun? Toute la chaîne-nni i d-xedmen ad tuɣal ad thudd s wadda. Ad iruḥ l'huissier, yerfed dduzan i d-yuɣ, ainsi de suite. Donc, lɣaci, ils sont stressés. D'un côté, yelha, nekkini, c'est mon avis, nekkini, iwacu le développement technique-agi-nni qui dépasse le besoin de l'humanité. Nekkini d acu ara xedmeɣ tura, ad aliɣ s aggur? D acu ara xedmeɣ deg waggur nekkini? Oui. Ur tessaweḍ ara ɣur-s. Ad ɛiceɣ kan, ayen i ilaqen ilaq, ma ixuṣ, ilaq, le reste, nekk, c'est mon avis personnel, peut-être c'est trop simpliste, c'est ce que je vois. En France, c'est tellement lɣaci stressé, merra leḥḥun s les cachets. Mais acu i ugadeɣ nekkini, tuɣal tleḥq-d ar dagi lehlak-nsen kan i ɣ-d-yewwin. Ayen tura les jeunes, d acu i ten-yettawin, les cachets, la drogue? Parce qu'il vit mal dans sa tête, mačči, xaṭer, des fois, ad tafeḍ yiwen, il a les moyens, baba-s ixeddem fell-as, ṭumubil, tout ça, ad tafeḍ yekkat les cachets. Ur yethenna ara. Ur yetɛac imi. Faut chercher. Diɣen tella yiwet lḥaǧa très important, liman. Liman, c'est important. Oui. Win yesɛan liman, il peut surmonter les difficultés. Les difficultés, Absolument. Voilà. Donc, ad nuɣal, c'est-à-dire, si on compare la société occidentale, ya xuya, lakum dinukum waliya din. Nekkni nettɛici di taddart, nesɛa les règles. Akka, oui, nettɛici di taddart, nesɛa les règles. Ur zmireɣ ara nekkini di taddart ad ɛiceɣ à la manière des gens qui vivent à Saint-Tropez. Akka neɣ ala? Nutni sɛan, nekkni nettwali leḥwayeǧ di la société nniḍen, nettwali leḥwayeǧ di la société nniḍen, nekkini ur ẓriɣ ara akk les traditions-nsen, ɣur-i ur sɛint ara lmeɛna. Ɣur-sen peut-être sɛan lmeɛna. I tura diɣen, Si Remḍan, ula d tudrin, ula d tudrin beddlent tura. Ula d lebni i tudrin mačči am lebni am zik. Kul yiwen ireggel ɣef wayeḍ, on dirait, kul yiwen yebna lbaṭima-ines weḥd-s, kul yiwen yettɣima-d zdat tewwurt n lbaṭima-ines. Zik, d ixxamen myaqraben, ttuqamen, tettili, ttemyekcamen, ttuqamen, tura kul yiwen yettɣima zdat uxxam-is, zdat la villa-ines, zdat temferraɣ, wa atan i tamayin, wa i tamayin, ula d takini diɣenni, tudrin, mačči neɣ tuddar, kul yiwen amek i s-yeqqar, tuddar neɣ tudrin, mačči d tudrin n zik tura. Tura tbeddel, ula d tudrin, truḥ l'âme-nsent, truḥ rruḥ-nsent. Nekk i yi-d-icebba Rebbi, akken bɣu, c'est vrai, xeddment tidukliwin, tturganizint, la solidarité, ayen akk, mais quand même, icebba-yi-d Rebbi, déjà i lebni ad twaliḍ belli c'est la concurrence, wara yessalin rebɛa lbaṭima, rebɛa les étages, xemsa les étages, alors que peut-être ur ten-yuḥwaǧ ara. Yebnu kan, rran-t d lebni akkit. Amek i tettwaliḍ tura lḥala n taddart, keččini, amek i tettwaliḍ tudrin, amek i tettwaliḍ? Tura, tudrin, même ad nuɣal cwiya, ad nuɣal cwiya à la politique, en quelque sorte. Akka. Winna Karl Marx, yenna-k les conditions sociales qui déterminent la conscience. C'est en fonction des conditions sociales que les mentalités évoluent ou régressent. Tesɛiḍ ad d-nini tudrin. Tudrin d acu i t-yeǧǧan, d acu i t-yeǧǧan zik, le mode de vie n zik, ayɣer? Parce que c'est la peur. La peur de la nature, la peur de tout. Les gens étaient obligés de vivre en communauté. Teẓriḍ belli asmi d-iruḥ Karl Marx ar da, iruḥ-d en Kabylie, il a visité, ainsi de suite. Il a trouvé ce qu'il appelle mode production asiatique. Ça, il a développé avec, mbeɛd, tinna Rosa Luxembourg, le mode de production asiatique, ulac-it akk di le monde, à part en Asie. Ayɣer? C'est la collectivité de la propriété terrienne. Tura ad d-nuɣal, ma hwa-yak, amek lɣaci ad d-tafeḍ zik di 40 yid-sen i ttɛicin deg uxxam. Tura, yiwen weḥd-s ad iɛreḍ amek ad yefreq d yiman-is. Aqerru-is ad iɛic weḥd-s. Iḍaq. Ayɣer? Bon, c'est les conditions. Mais les conditions-nni ont créé des obligations morales. Ouais. D tigi mi neqqar les valeurs. Les valeurs, les valeurs-nni ruḥent. Zik atmaten dduklen, yiwen i ilaq, ma ilaq ad iruḥ, ilaq ad isewweq, d win akken i d ccɣel-is, win i ilaqen ad yekrez, d win i d ccɣel-is, mais jamais serrḥen i wakal-nni, c'est pas, yegra-d lɛib, même ma yugar fell-ak wakal, yugar fell-ak kullec, d lɛib ad tezzenzeḍ. Ad tezzenzeḍ ayla n baba-k. Donc, les conséquences par rapport à, les conséquences économiques par rapport au mode de production, Absolument. Akka. Tura ad d-negri winna l'architecture. Laɛnaya Rebbi, tura nekkini ad twaliɣ l'architecture, ḍalleɣ-d di Rǧawna, muqleɣ-d la nouvelle ville, ttwaliɣ ffɣen-d ccɣel imesmaren akkagi di lqaɛa. Ilaq win asen-d-ixedmen la photo, ad txelɛ ayɣer. Désorganisé ddeɛwa, ulac, atan tura nettwali. Tura, nekkni, moi je défends pas les colons. Mais ḥesseɣ atan axxam d aqdim dagini, ruḥ anda k-yehwa, ça fait vraiment plaisir. Ruḥ tura, aya sidi, l'architecte, ruḥ à l'ancienne, la mairie-agi-nni, zemren ad xedmen, acḥal ayagi tura melmi i tt-bnan la mairie Tizi Uzzu? Ha? Muqel kan d acu tesɛa le charme. Ad d-muqleḍ anda nniḍen, ad d-muqleḍ deg igenni, ad d-muqleḍ di l'avion, par exemple, ad teffɣeḍ anda nniḍen. Ad d-muqleḍ sufella, ad d-tɛeddiḍ nnig, par exemple, une ville, ad tafeḍ kul, ma teqqimeḍ kan akka daxel la ville-nni, di lqaɛa, ur tettfaqeḍ ara, mais ma d-muqleḍ sufella, ad tafeḍ kullec ordonné, les allées akka, ferqen akka, kullec anda ilaq déjà, tella l'harmonie. Muqel-d kan, muqel-d, par exemple, Tizi Uzzu deg igenni. D acu twaliḍ? Ayɣer tout ça? L'anarchie, ulac deg wacu ara neṭṭef. Zik ixxamen, wa isenned ar wa. Teẓriḍ belli asmi bennun, ad yebnu yiwen d atmaten, yiwen n lḥiḍ ad t-cerken, ad d-isɛeddi ijga ar dagi, wagi ad d-isɛeddi ar dagi, voilà. Tura nekkini je suis pas architecte ɛla kulli ḥal. Mais widak i yessnen deg l'architecture, même sur le plan, ixxamen n zik, ttgardin la chaleur, c'est-à-dire ttɛicin ɛla ḥsab les conditions, techniquement. Ruḥ tura, nesɛa di tmurt des gens qui construisent des villas, am akken ad tegreḍ aɣerda daxel tculliḍt. Tixxamin aṭas, ikulwaṛen aṭas, zwan, ma tkecmeḍ akkagini, ad s-tiniḍ c'est une villa hantée. Mois d'août, ad tesleḍ i zzhir. Umbeɛd, inat bac akken ad tesseḥmuḍ annect-nni, ilaq-ak daɣen, ça coûte de l'argent. Ça coûte de l'argent, ilaq ad txedmeḍ le chauffage central, ainsi de suite. Donc ça veut dire, ça crée de plus en plus des besoins. Même ayen, d'ailleurs, yenna-t-id yiwen, akka ḥḍreɣ yiwen ubrid une conférence, yenna-ak i ccetwa, d tixxamin tisemḍanin i ttɣimant, deg unebdu d aɣebbar i tent-ikeččmen. Alors bennun, llan kra bennun, bnu kan. L'essentiel, ataya yebna lbenyan meqqren. Bac ad d-issken iman-is. Voilà, bac ad d-issken iman-is. Imi daɣen ilaq ad twaliḍ acimi bnadem yeḥwaǧ ad d-issken iman-is au détriment de sa santé, de son bien-être, ainsi de suite, au détriment des relations sociales. Atan ad twaliḍ, ad ttazzalen akk, ad ttazzalen, ur d-yeggri wacemma, ur d-ggrin watmaten. Ma tawḍeḍ gma-s, ad ineɣ gma-s pour un bien matériel. Oui. Akka. Ih. Truḥ vraiment, tuqem la société, yeffeɣ-itt leɛqel. Tazzla ar wedrim, winnat. Mais amek i tettwaliḍ, yeɛni, d acu ilaqen, sur quel plan agir bac ad d-tuɣal ur teffeɣ ara leɛqel imdanen, ad qqimen deg ubrid, d acu, est-ce que c'est des actes de sensibilisation, est-ce que les associations, est-ce que d ddin, d lmacayix n leǧwameɛ, est-ce que les hommes politiques, anwa ilaq ara d-yerren la société ɣer leɛqel-is? Ẓriɣ, icebba-yi Rebbi nekk, c'est-à-dire l'ensemble-agi, chacun doit agir à son niveau. Les chanteurs, daɣen, les chanteurs sɛan. Atan ad rren ad sauter daɣen les chanteurs. Ils ont dénaturé la chanson, la musique. Oui. Hein? D ṣṣeḥ. Ayɣer? Parce que sur le fast food, ilaq ad ixdem ansi. Atan tura, gma-k-agi-nni, la lḥirak-agi-nni, ulac timeɣriwin, ur d-ffiɣen ara les CD. Sur commande. Umbeɛd, d acu i yellan? Zik, par exemple, un artiste ad d-yini ce qu'il ressent. Absolument. Terna des fois, il doit être révolutionnaire pour chanter, vu les traditions, ainsi de suite. Mais tellement il a envie de chanter, il le fait au détriment de, peut-être de, comment dirais-je, de son bien-être, peut-être, il peut être expulsé de la communauté, ainsi de suite, il peut être mal vu, ainsi de suite. Mais ils le font. Ayɣer? Parce que c'est de l'art. Tura nettwali, pourvu que c'est collé la musique, ayaw ad tweḥdem Rebbi, yeɣli-d wedfel di ccetwa, abeḥri yettuɣal d aḍu, lexrif yuɣal d iniɣman. Xdem-as la musique. Justement, keččini tesɛiḍ balak une touche akka artistique, isefra, akked tettabaɛeḍ lfen, neɣ taẓuri, akken s-qqaren s tmaziɣt. D acu i tettwaliḍ deg kra inaẓuren akkini i yettuqamen, i yettɛawden tuɣac n wiyiḍ? Ttwaliɣ, sliɣ kra n tuɣac n Ccix Lḥesnawi, ɛawden-tent kra, d asefsed i tent-sfesden nekk ɣur-i. D acu, est-ce que tamuɣli-k am nekkini neɣ ɛeǧbent-ak kečči? Nekkini ẓer amek ttwalaɣ ayen l'artiste. Nekk llan des artistes, par exemple, dagi, des artistes n Leqbayel, mechurit mliḥ. Ḥemmlen-ten lɣaci. Oui, oui. Uɣalen au point, llan kra ɛebden-ten. Oui. Kini nniɣ-as wigini, ur ten-ḥemmleɣ ara, ur ten-kriheɣ ara, ur ten-ḥemmleɣ ara. Llan kra akk ad afeɣ le CD-ines, ur selleɣ ara. Oui. Nniɣ-as nekkini ttwaliɣ un artiste, ilaq, c'est le reflet de sa personnalité. L'art-ines doit être le reflet de sa personnalité. Ma yella ad tɣenniḍ akka, kečč ad txeddmeḍ akka, ad tkecmeḍ la contradiction, nekkini, j'apprécie peut-être la musique-inek, ainsi de suite, mais il y a toujours quelque chose i ixuṣṣen. Absolument. Il y a quelque chose, enfin, c'est pas ça. Alors que ma i d-tiniḍ, par exemple, nekkini ttmuquleɣ tamuɣli taqdimt. Tamuɣli taqdimt. Tura ad d-tawiḍ Ccix Lḥesnawi. Ccix Lḥesnawi yeẓḍem neɣ xdem akken k-ihwa, ur tezmireḍ ara ad d-imitiḍ Ccix Lḥesnawi i d-ḥemmlen lḥerrac-in, sɛan un timbre, sɛan une personnalité. Sɛan le style-ines. Kul yiwen sɛan une personnalité. Maɛlic tura. Les chanteurs n zik, kul yiwen yesɛa le style-ines. Ih, ad k-d-iniɣ akk les chanteurs mxallafen, ad ṭṭfeɣ zik, ad ṭṭfeɣ imiren tourne-disque. Tourne-disque, ad serseɣ les 45 tours akkagini, ad sɛeddayeɣ yiwen yiwen, ad twaliḍ akk. Chacun yesɛa le style-ines. Le style-ines, la personnalité artistique-ines. Tura, ma yella teṭṭfeḍ Ccix Lḥesnawi, ad s-txedmeḍ la musique moderne. Atan tella yiwet la chanteuse, teẓriḍ yekkat-iyi lǧenn mi ara s-sleɣ. Oui. Tesdénature complet, tɣil tessen. Un problème tura, les artistes. Tagi sɛan un problème psychologique. Ma yexdem-d yiwwas une chanson, ur tezmireḍ ad t-id-teṭṭfeḍ, as-tiniḍ, par exemple, ad k-d-fkeɣ une chanson, ad tt-tɣenniḍ, neɣ tettusemma, sɛan takbur. Oui, oui. Ssemɣaren iman-nsen. Ssemɣaren iman-nsen, alors que win meskin, am Ccix Lḥesnawi, il écrit comme ça se prononce. I teffeɣ-d lḥaǧa, mačči kan Ccix Lḥesnawi, ila Dda Rabeḥ, Allah yerḥmu, akk. L'inspiration, vraiment, c'est de l'inspiration. Ils sont inspirés, tettruḥu-d vraiment. Ça vient, icebba ya Rebbi, même l'art, c'est de science divine. Icebba ya Rebbi. Absolument. Ayɣer tura ad teṭṭfeḍ yiwen am Ccix, isem-is Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, mačči kan akka, mačči kan akka. Icebba ya Rebbi nekkini yesɛa, d acu-tt la source d'inspiration-ines. Mačči weḥd-s kan akkagini. Autrement tili merra lɣaci, ils seront bien inspirés. Neɣ ala? Oui, oui. Ma ḍeymeɣ ini-d. Non, d awal lɛali, d ṣṣeḥ, c'est ṣṣwab. Donc, Ccix Muḥend, mačči kan akka. Iɛac, il ressent leḥwayeǧ. Et voilà, umbeɛd après, il te transmet cette inspiration iman-ik, ad tḥusseḍ s yiman-ik belli lḥaǧa-agi telha, lḥaǧa-agi diri-tt. C'est pas de l'hypocrisie. Llan kra d inaẓuren, zeɛma ttɛawaden tuɣac n wiyaḍ, ttsemmin-asent l'hommage. Hommage, tajmilt, ad s-rreɣ tajmilt i Lḥesnawi, ad s-rreɣ tajmilt i flan. Mbeɛd ad yesɣenni tuɣac-is, mbeɛd ad yespécialiser deg-sent. L'hommage i yedrimen. L'hommage i yedrimen. L'hommage i yedrimen. Voilà. C'est-à-dire, mi ara nwali akkit iḥricen akkit n ddunit, ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, nekni zik, kul yiwen ad tafeḍ yesnulfuy-d xir n wayeḍ neɣ am wayeḍ. Ad d-yesnulfu xir n wayeḍ neɣ am wayeḍ. Neɣ ad yewwet lmeǧhud-is de toute façon bac ad d-yesnulfu am wayeḍ. Mačči d aynat, ad as-yawi l'idée i wayeḍ, ad tt-yerr ines, donc ur ibenna ara. Ur ibenna ara tiswiɛin, d asefsed ara yessefsed ayen yellan déjà. Donc, ayakini akk deg iḥricen akkit, akkagi i tbeddel tura ddunit, xas yeɛni llan aṭas ilemẓiyen, aṭas n wid mazal ttaṭṭafen, tturebban, axaṭer rebban-ten imawlan-nsen, mazal ttaṭṭafen deg zik, heddren taqbaylit akken ilaq, seɛɛun un objectif, tturebban, ur ttawḍen ara, ur ssefsaden ara. D acu i twalaḍ ula keččini, i temsalt-akini akk? Tura, lɣaci, nenna-d belli ilaq toujours bnadem ad ixdem, ad imuqel deg rétroviseur. Akka, la chaîne-nni, le lien-nni, ur ilaq ara ad yerreẓ, mais bṣeḥ les conditions tura sociales ttruẓent le lien-nni. Oui. Ayɣer? Parce que ḥemqen lɣaci. Ḥemqen lɣaci, tekkes les traditions i yessemlalayen lɣaci. Donc, umbeɛd, d acu i yellan, kul yiwen ccɣel les électrons libres, un électron libre, il fait rien, akka? Oui, oui. Il fait rien dans l'ensemble. Xaṭer l'ensemble, il y a tout un mouvement physique de l'atome. Akka neɣ ala? Oui, oui. Donc, ma yella kan électron libre, ur ẓriɣ ara d acu ara d-ifk. Absolument. Acu ara k-id-iniɣ? Mazal, ncallah, ad d-nettuɣal ar zdat di tedwilin nniḍen, tagi d tamezwarut kan i nexdem akked Mass Remḍan Ayt Ɛebdeslam. Ad d-nettuɣal ar zdat, d tadwilt tamezwarut, ncallah ad wen-teɛǧeb. Ad s-iniɣ kan, Mass Remḍan, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ asefru neɣ kac ḥaǧa, pour conclure cette première expérience, yeɛni, d ajerreb i njerreb l'émission akini, ara d-ittawin ɣef la société, ɣef iɣeblan n la société, ar zdat ad d-ittili srid, direct, anda zemren ad ttekkin imdanen, ad d-ssawalen, ad d-steqsin srid. Ass-akini, c'est un enregistrement ara wen-d-nesɛeddi l'émission, donc elle est enregistrée. D acu tzemrem ad d-tekkim di Top Chat, ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef winnat-akini, ɣef tedwilt-akini. Nebɣa ad d-nettawi ɣef la société-nneɣ, timetti-nneɣ, ɣer wanda i tewweḍ tura, d acu i d iɣeblan-ines. Donc, ad s-ǧǧeɣ awal i Mass Remḍan Ayt Ɛebdeslam, d netta ara ɣ-id-iǧawben, ara ɣ-id-yinin awal aneggaru n tedwilt-akini, ma yella kra ad d-ternuḍ diɣenni, asawaḍ ɣur-k. Tura, ad d-iniɣ awal aneggaru, ad tt-nexdem kan s usefru. Ɛla kulli ḥal xeddmeɣ isefra, sgardiɣ-ten kan i yiman-iw, ur ten-ktibeɣ ara. Aṭas i yi-d-yennan acimi. Tecfiḍ fell-asen kan akka, ur ten-tektibeḍ ara. Agi, la wid yettruḥun, la wid d-yettuɣalen s aqerruy-iw, la wid i ketbeɣ ttruḥun lekwaɣeḍ-nni, ha-t-a. Amer ad ten-tettenrejistriḍ, mačči xir ad ten-tenrejistriḍ avec un enregistreur? Eh, balak, seg, nekkini ma d-iniɣ asefru, d kečč i d-débarrasser, ad kkseɣ dayen-nni, dayen. Ɣur-i, ça y est. Xlaṣ, marqué. Nniɣ-t-id, ad yaf, ad iruḥ deg yigenni, ma gardiɣ-t, ma ulac ad iruḥ. Oui. Awi-yaɣ-d ihi asefru. Nniɣ-as, yal ass qqareɣ-ak ay ul, berka ur smuhbul, bezzaf i tɛeddaḍ tilas. Kečč d leɛqel ddukul, amecwar ma iḍul, yal tiɣilt sgunfu-yas. Ur ɛecq lwerd ma mellul, ad tɣileḍ d lmul, yawi-yak akk tisiqas. Wi ɣilen iman-is d afɣul, ṭixer ur tettmuqul, anef-as ad tṣubb ssuma-s. Nehhuɣ-kem ad kečč d aṭermul, di ccfawa n weɣyul, tiyita-k abrid ḥusseɣ-as. Yeɛfu Rebbi, d awal lɛali, voilà. D acu ara d-ternuḍ nniḍen? Awal aneggaru. La, ya, la, ad d-ifk Rebbi liser. Oui. Ya Rebbi, tamurt-agi ad taf bab-is. Oui. Au moins la génération d-iteddun ad afen iman-nsen. Ma ufan iman-nsen, la génération-nni, même la culture, Absolument. Inchallah ad uɣalent leɛwayed, ad uɣalent leɛwayed, ad uɣalen lɣaci ad myeɛqalen, kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is, kul yiwen ad iɛawen gma-s, ad ikkes akk wayen n diri gar watmaten, gar lɣaci merra. Ad tili tayri gar lɣaci. Ba, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, Mass Remḍan Ayt Ɛebdeslam, tanemmirt imi d-tqebleḍ leɛraḍa ad nxeddem akka tadwilt, ad tt-id-nettawi ɣer zdat, nniɣ-awen ad d-tili srid. Ad ken-id-nemlil i tedwilt i d-iteddun ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ad d-nettawi ɣef tmetti, ad d-nettawi akkit iɣeblan icudden ɣer tmetti, ad ten-id-nesdécortiquer. Ass-akini, nezmer ad d-nini, neɣ, Mass Ayt Ɛebdeslam, on a improvisé ass-akini, ur nexdim ara akkagi, nemlal-d rbeɛ n ssaɛa, dayen, on a arrêté ayennat. Donc, surfut-aɣ ma yella tufam-aɣ-id ẓẓayet cwiya, ma yella ur nettuc ara lǧerḥ n ṣṣeḥ ara nesseḥlu, ara ad d-niki, ad t-nesseḥlu, parce que mi ara nexdem tadwilt, c'est pour soigner un peu ayen, ad ndawi kra n wayen i ɣ-yettaɣen di tmetti-nneɣ. Donc, surfut-aɣ ma ẓẓayet cwiya, ur nettɣawal ara, tili une urgence, ur nɣawel ara ɣur-s bac ad tt-ndawi. S wawal, ad d-nini awal. Donc, abrid nniḍen, ncallah, neḍmeɛ ad tili d tadwilt xir takini, u ad nettaẓ ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Wen-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ad tawiḍ ɣur-k, d acu ara sen-id-tiniḍ? Ɛla xir. D acu ad d-nini? Ad d-ifk Rebbi lehna. Ad d-ifk Rebbi lehna. Ad d-ifk Rebbi lehna. Tanemmirt-ik, Mass Ayt Ɛebdeslam. Ihi, neǧǧa-ken di lxir d lehna. Ar tufat.